G'a ve. Ngaˬ naˬ coˇ lo mvuhˇ hk'a teˇ ha maˇ ngaˇ htawˇ leh choˬ coˇ lo beh ve yoˬ. Mehˆ hk'aˇ taˍ pawˍ ceˇ. Ngaˬ leh awˬ yanˇ gaˬ ve ve htawˇ ve law ve. Maˇ mawˇ hehꞈ. A naˉ na lo ve ve u na k'ai, na lo k'ai. A yiˍ chehˇ law mehˍ. Na iˍ chehˇ law mehˍ. Iˍ chehˇ law, iˍ chehˇ law gaˇ ve yehˬ. Ha lehˬ jaˇ ciˇ ciˇ hpaˇ. Ha lehˬ jaˇ leh ciˇ. Neˇ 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 neˇ. Iˍ jaˇ. Yaˇ mehˍ g'a laꞈ yaˇ mehˍ. Congratulations. Very, very big. Baˆ nehˉ hk'e yaˇ la. Hello, iˉ viˍ yaˇ maˇ ve tiˉ caˇ tuˬ. Ha lehˬ jaˇ na tiˉ. A na, ngaˬ teˇ nyi heˆ yaꞈ pehˍ zuhꞈ ma kaꞈ le ngaˇ beˬ law. Aˉ tcuh ngaˇ paw htaꞈ g'a yaˇ mehˍ. Iˍ jaˇ, iˍ jaˇ. Chiˇ ciˇ la ma na. Ka k'ai shu yaˇ nehˬ. I think, hey, shu yaˇ nehˬ g'a ha k'ai. Maybe 6, 17 pound. 16, 17 pound. Yeah, brother. Yellow, you how? Huh? I think, yeah, 14. No, 16, 15 de. Teˇ naˬ hpawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ca hpawˇ htawˇ shaˍ. Choˬ hpawˇ ca htawˇ shaˍ. Te te lo yuˇ haꞈ a mi yaˇ paˍ ve te lo. Jaˇ la. Ngaˬ lehˬ a chi yawˇ ve hk'a shehˍ cawˬ ve, hk'a shehˍ ha g'a nu. The most. Yeah? Yeah, the most 15. I'm say 17. Yeah, 17. I was thinking that too. Mehˆ yuˇ te ngaˬ. 15. No, for you, huh? Fair, huh? The most, I think, 15 and a half. Huh? A meh jaˇ, caˇ piˇ leh, tawˇ yawˬ daꞈ ceh yawˇ ve htawˇ ve. Chi teˇ shiˉ g'a piˇ a, teˇ shiˉ maˇ laˇ paˍ ve lehˬ. Maˇ laˇ maˇ laˇ lehˬ. Hk'e te yaˇ maˇ ngawˉ tcuhˍ yiˉ. Ngaˬ yiˍ shiˉ yaw law. A tuˬ te, mehˆ yuˬ te laˬ. Suh ceˇ mehˍ. Suh ceˇ mehˍ. Suh ngaw ceˇ, suh ngaw ceˇ. Ngaˬ heh te paˍ. Awˬ caˇ pehˇ tawˇ yawˬ daꞈ chehˇ a miˬ cehˬ leh leh. Hk'e te, yawˇ ngaˬ heh chehˇ luˬ la sheˍ law. Hk'e shuˍ hpawˇ mawˬ pehˇ a. Ha na ga viˉ sheˍ. Ga viˉ sheˍ. Naˬ jaˇ leh ceˇ ngaˬ. Hk'e hk'e ngaˬ. Oˇ hk'e la le. 16 two. 61. 80 law. 16. 16 on the dot. Oh, yeah, 16 on the dot. 16 pounds. Oh, yeah, 16. A minus law. Neˇ laˇ maˇ iˍ mehˍ law. Jaˇ law. 16 on the dot. 16 dot. Maybe go a little bit up. 'Cause the dot. Nawˬ ve miˬ dawˬ pawˍ. 65. Nawˬ ve miˬ dawˬ pawˍ. Teˇ ceuˬ naˍ nehˉ nehˬ kuˬ ceˇ a mehˍ teˇ yanˇ on that side. Coˇ vaꞈ oˬ. Kawˆ te laˬ, shehˍ pawˆ g'a te law e. Get the highest one. Of the year. Hey, come on, eight, eight together. 64 law, yeah. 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 64. 64. 64. Taˇ te. Geh naˍ maˇ geh naˍ maˇ shiˍ. Professional law, please don't. Chi ve neˬ chehˇ mehˍ laˬ ngaˬ. Tawˍ hk'e mehˍ, vaˇ maˬ dawˇ ngaˬ yehˬ k'awꞈ shaˍ tiˉ tiˉ ca leh. A yaꞈ gaˇ ve maˇ yuˬ ve teꞈ caˇ ve maˇ naˍ. Paw htaꞈ yuˬ chehˇ laˬ. Hk'aˬ tcuhˇ cawˇ laˬ. Nawˬ ve hpaˇ kuiˇ kiˬ cawˇ hehˉ laˬ. Eˬ naˍ. Ngaˬ lehˬ mehˍ lo siˉ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ mehˍ yuˇ haˍ. Mastercard k'oˆ ve teˇ g'aw mehˍ yawˇ. Yaꞈ siˉ teˇ pawˆ niˉ pehˇ paw htaꞈ lehˬ. Yaˇ kuˬ k'oˆ tehꞈ, yawˇ haˍ, you have to be patient. Yeah. Hey, this is our hotspot, huh? Chi k'oˆ le htawˇ ma k'oˆ ce naˍ. Awˬ viˉ ma baˬ mehˍ laˬ. Yaˇ naˍ leh k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Naˍ hpawˇ biˬ ve. A yoˬ, awˬ loˍ ngawˆ ve naˆ. Yuˇ haˍ, yuˇ haˍ yawˇ beˬ g'aw viˉ laˬ leh, ngaˇ g'aw viˉ laˬ leh, yaˇ kuˬ ngaˇ hku ve, haˉ yehˬ law lo paw htaꞈ leh, yehˬ law mehˍ, big day. Yes. No, nothing. The same size. Hpaˇ ngaˇ ve kehˬ yehˬ law mehˍ paw htaꞈ ve. Yaꞈ siˉ lawˬ htawˇ le k'o. Healthy fish lo pa taw leh, tcuh g'uˇ maˇ laˇ ve. Yaˇ kuˇ ve hku lo suhˍ yuˇ a liˇ maˍ maˍ le yoˬ. Ngaˬ hku lo suhˍ yuˇ a yawˇ maˍ maˍ le yoˬ ve le. Healthy fish lo mehˍ. Ngaˬ ve ciˉ laˬ law, beˬ taˇ, beˬ taˇ ngaˬ ve ciˉ laˬ law. Beˬ taˇ ngaˬ ve ciˉ laˬ law, maˍ tawˆ law. Caˇ geh caˇ na law. Yeah. Hey, that's a big hook there. Big hook. What size is that? Four? Two, right? Two, four. Yeah. Four le. Yawˇ haꞈ te g'a miˬ paw la. Yaꞈ pehˉ teˇ pawˆ choˬ coˉ lo hpanˉ hpu leh lo gaˬ mehˍ. Yaꞈ pehˉ teˇ Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ lawˬ. A miˬ teˇ shiˍ maˇ mawˬ e teˇ hpaˍ yiˆ la lawˬ. Mehˉ hkawˇ huˉ laˬ leh a shu a shu naˍ maˇ shiˍ. Nawˬ a shu leh, mehˉ hkawˇ huˉ tehꞈ la leh maˇ shiˍ a shu shu naˍ. Tawˇ maˇ yaw ve maˇ shiˍ haw. Yaꞈ pehˉ Laˇ huˍ teˇ hpaˍ leh mehˍ lo chi teˇ hpaˍ. Shaˍ yiˉ k'o maˇ pa. Mehˉ hkawˇ kiˬ laˬ leh. Maˇ na coˉ lo. Mehˉ hkawˇ kiˬ laˬ leh shaˍ yiˉ k'o maˇ pa. Lawˇ kaˉ lo ca zuhꞈ giˇ tuˬ ve ceˇ gawˬ gawˬ a. Naˉ ve teˇ g'aˇ kaˇ laˇ mehˉ laˬ shu lo le Laˇ huˍ lo mehˉ hpaˍ. Yaꞈ pehˉ Laˇ huˍ maˇ jaˇ lawˬ. Naˍ loˍ teˇ ka iˉ naˍ loˍ te moˍ, choˬ iˉ te moˍ. Chi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ lo a leh mehˍ. Laˇ huˍ lo a leh awˬ choˬ hk'a pehꞈ. Mvuhˇ shuˍ naˉ ve sheˍ law. Mvuhˇ nyi hkawˇ geh ve sheˍ law. A cuˇ lawˇ le mvuhˇ nyi ngaˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve sheˍ. Yaꞈ pehˉ chi ma iˉ la e law. Hk'e te maˇ laˇ paˍ maˇ g'a oˬ sheˍ. Laˇ lawˇ sheˍ ha. Laˇ lawˇ sheˍ ha mehˍ. Yehˬ hk'awꞈ chehˇ maˇ taˇ tehꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ lawˇ kaˉ lo ca giˇ tuˬ ve ceˇ. Lawˇ kaˉ ve awˬ shaˍ ca nuˬ tuˬ ve ceˇ. Teˇ pehˍ ngaˇ liˇ beˬ hehꞈ, teˇ pehˍ ngaˇ shaˉ kuˉ beˬ hehꞈ. Yaˇ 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 yaˇ, yaˇ choˬ ca giˇ ha teˇ gawˬ gawˬ. Nyi nyaˇ leh g'aˇ caˍ tuˬ naˍ law. Hk'aˬ hk'aˬ teˇ hpaˍ ngaˇ biˬ oˬ leh, a meh ceh ga leh tiꞈ tehꞈ chehˇ yaˇ. A cuˇ lo ngaˬ maˇ jaˇ maˇ jaˇ. Chaw maˇ jaˇ law. Lo chi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ ve leh mehˍ. Na lo yiˇ te muꞈ cawˬ haw. A piˍ mehˍ ngeˇ leh, ve hk'e laˇ. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ. Teˇ hpaˍ Laˇ huˍ lo leh. Mawˇ cha geh ve hk'e la. Chi lo gaˇ sheˍ la yaꞈ pehˉ. Maˇ maw maˇ maw e lawˇ ka chehˇ dawˇ nawˇ leh law. Oˇ kaˇ maˬ dawˇ nawˇ lawˇ ka chehˇ ve dawˇ nawˇ shaˍ. A shu leh a piˍ, a shu leh a piˍ mehˉ sheˍ. Maˇ shiˍ maˇ. A piˍ a law te chehˇ yaw leh kuˇ nawˇ hk'a. Teˇ g'aˇ leh a piˍ leh maˬ k'awꞈ pa te. Ngaˬ haꞈ. Shaˍ piˍ caˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ pehˉ shaˍ piˍ caˇ ceˇ. Mawˬ e a tehꞈ awˬ na ve, shaˉ chi, nuˇ shaˍ, g'aˇ shaˍ, cawˬ ve teˇ g'aˇ. Taˍ la piˍ law. Oˇ, cawˬ ve teˇ g'aˇ hto le, g'aˇ hpaw mawˇ laˬ. G'aˇ hpaw mawˇ caˇ ve, g'a ku lo g'aˇ hpaw mawˇ tehꞈ. G'aˇ hpaw mawˇ ceˇ mehˍ, g'aˇ hpaw mawˇ caˍ chehˇ ceˇ mehˍ. Meh jaˇ tuˬ law. Aˉ hpeꞈ yiˉ keˍ leh awˬ nyi shiˍ. Yaꞈ pehˉ awˬ chi teˇ hpaˍ laˇ sheˍ law. A miˬ ceh la, a miˬ ceh la leh kuiˉ. Nawˬ te chehˇ a miˬ, a miˬ ceh ve. Mawˇ hk'aˇ ve, g'awˇ kiˬ peꞈ. Kanˉ chi a yiˇ maˇ yuˬ hpehꞈ leh, ngaˇ biꞈ chehˇ ce, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ. Teˇ kaˇ taˍ laˬ leh teˇ kaˇ biꞈ tuˬ yoˬ yawˇ bawˬ. Viˇ a maˍ kawˉ laˬ naˍ loˬ. Eˬ, viˇ a maˍ kawˉ laˬ e loˬ ce a. Teˇ piˇ ve, oˇ ve a miˬ ceh laˇ, kanˉ kuˇ leh ce. Hk'aˬ nyi hpaˇ ma naˍ, teˇ hpaˇ ma, nyi hpaˇ ma, sheh hpaˇ ma, awˬ hpaˇ ma, ngaˇ hpaˇ ma, hk'aw suhˍ law cawˬ. Suhˍ hpaˇ ma law. A pi maˇ te yaˇ miˇ ha tiꞈ chehˇ. Ngaˬ bawˬ miˉ liˇ te yaˇ hkeh test taˍ te pehˍ heˆ. Ngaˬ bawˬ htaꞈ htehˇ fawˇ yiˇ baˇ ma te chehˇ. Hk'e te chi ma teˇ hpaˍ iˉ kuˉ kiˬ laˬ. Lawˇ kaˉ lo ca giˇ haˍ tuˬ shaˍ mehˍ k'awꞈ gaˬ. Hk'e maˇ te te kiˇ maˇ cawˬ chaw la ve. Oˇ ve a miˇ tsuhˍ teˇ g'aˇ hawˇ chehˇ lawˬ law. House boat mehˆ. Laˬ lawˉ teˇ g'aˇ ngaˇ paˇ kuiˬ ca yuˬ law. A miˇ maˇ shaw 30 paˇ naˍ, teˇ hawˇ chehˇ lawˬ law teˇ shaˍ paˇ paˇ naˍ. Nawˬ ve chaw le, nawˬ ve chaw le hu leh hiˉ loˬ hehꞈ. Awˬ caˇ ce mehˍ. G'aˇ hpaw mawˇ dawˇ ve leh tiꞈ chehˇ ce mehˍ. G'aˇ hpaw mawˇ dawˇ ve leh ce mehˍ. G'aˇ hpaw mawˇ ve a chaw le, vaˇ ce hk'aw caˉ laˬ la lo g'a hawˇ. Yaꞈ pehˉ awˬ ngaˇ hpaˇ ma hk'aw hpaˇ ma suhˍ hpaˇ ma ve. Caˇ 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 caˇ. Daꞈ chehˇ. Ngaˬ ve pawˇ chehˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ lehˬ lehˬ caˇ ve naˍ, caˇ la naˍ ni. Teˇ caˇ haiˬ nawˬ. Look at her, bigger, isn't it, babe? Awˬ te laˇ tuˬ laˬ. Chaw lo ngaˇ beꞈ tuˬ shehˍ mehˍ, ngaˇ beꞈ leh awˬ cheˇ caˇ haw mehˍ nehˉ. Bon lawˬ hehˍ leh. Bon lawˬ ce mehˍ. Awˬ bon shiˍ naˆ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve jawˇmawˇ K'awꞈ Saˍ-oˬ, yaꞈ nyi k'ai kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ca tawˇ piˇ leh laˬ shaˍ tiꞈ ve k'oˆ leh jaˇ sheˍ laˇ. Le leh yaꞈ pehˉ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo le cuˬ la leh, hehˍ paˇ cuˬ la leh ngaˬ hui awˬ chi nawˬ na sheˍ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ caˇ htaˇ nawˬ chiˇ aꞈ te yaˇ. Caˇ sheˍ k'o teˇ g'aˇ le awˬ suhˍ shaˍ cawˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ lo cawˇ ce te a tuˬ. Yaꞈ pehˉ ngaˇ beꞈ ha leh zuhꞈ meh kaꞈ meh suhˍ k'oˆ leh lawˬ liꞈ yaˇ hk'aw ca g'a yoˬ. K'oˆ htaˇ ca g'a awˬ hk'aw lo leh kaꞈ g'a k'oˆ leh bon g'a k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo a shaˍ yaꞈ sheˍ leh nawˬ shu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh awˬ pa nawˬ ve chiˇ mvuh lawˬ yaˇ. Amen, amen. Thank you, Lord, for all the food you provide for us. A miˬ g'a leh, miˬ leh jaˇ. Lawˬ kaˬ lo ca caˇ tuˬ ceh, lawˬ kaˬ lo ca mehˍ leh, maˇ mvuh maˇ mvuh ve, lawˬ kaˬ lo la. Hk'aˬ caˇ kaˇ caˇ hehꞈ. Hteˇ bon maˇ yuˬ ve, hteˇ bon nehˬ. Naˉ ve aˬ htoꞈ le, naˉ ve aˬ htoꞈ, naˉ ve htaꞈ tehꞈ leh caˇ teˇ pehˍ. Hehˉ te maˇ te caˇ, maˇ te caˇ ve chi leh tcuh. Iˉ te, iˉ te, kiˇ te, kiˇ te. Chi ngaˬ ve meh htaꞈ te pa iˉ la sheˍ. G'aˇ hpawˇ mawˇ ca, g'aˇ hpawˇ mawˇ. G'aˇ hpawˇ mawˇ hk'aˇ nawˬ g'a tuˬ le. G'aˇ hpawˇ mawˇ hk'aˇ la tuˬ awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ na ve. G'aˇ hpawˇ mawˇ chi teˇ g'aˇ teˇ cehˉ kiˬ laˬ ha meh. Teˇ g'aˇ teˇ cehˉ kiˬ leh viˬ laˬ ha. Teˇ g'aˇ ngaˇ dawˇ, teˇ g'aˇ nyiˇ dawˇ shehˉ dawˇ k'oˆ leh ca kiˬ viˬ leh tawˇ geh te caˇ. Naˉ ve awˬ ngaˬ mvuhˇ ma awˬ nawˬ a meh iˉ naˉ tehꞈ tuˬ la na teˇ g'aˇ. Mehˉ hk'e jaˇ ce. A oˬ, nyi awˬ chi te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma te ngaw. Tawˇ ve nawˬ. Mehˉ jaˇ, g'aˇ hpawˇ mawˇ. G'aˇ hpawˇ mawˇ la. G'aˇ hpawˇ mawˇ dawˇ ve la leh cuˬ te caˇ shehˇ shehˇ mehˍ nyi hehˉ oˬ ca caˇ la mehˍ. Lawˬ kaˬ lo tehˇ meh jaˇ la mehˍ lawˬ keh. Cuˬ hpawˇ le hpawˇ pehˍ ngawˬ ve a cawˬ. A leh awˬ peˍ htawˇ a. Chi ve vaˇ oˬ ve vaˇ ceˬ hk'awꞈ caˉ la ce, vaˇ ceˬ iˉ tsuhꞈ ve mehˉ ngaˬ teˇ awˬ ba lo ve. Oˬ, yaˇ yaˇ yaˇ, g'awˇ ceˬ yaˇ. G'awˇ ceˬ iˉ cawˬ mehˍ neˇ. G'aˇ hpawˇ mawˇ caˇ leh mehˉ shiˍ awˬ tcuhˍ ve shaˍ piˍ teˇ pa liˇ te a la. Ngaˬ tcuhˍ. Awˬ na miˬ ceh leh laˬ a. Naˬ lo le nyi moˍ sheh moˍ chehˇ yaˇ naˬ lo le caˇ chehˇ. Miˬ hkawˇ chi kaꞈ lo na. Hk'aˬ hk'e le. A miˬ iˉ ceh leh ngaˬ htawˇ. Naˬ naˬ te mvuhˇ caˇ chehˇ. Awˬ chehˇ leh caˇ maˇ piˇ lo. Miˬ ehˍ paˆ caˇ k'oˆ htaꞈ mehˍ.